What's up mga karuba? This is your Konyo Boy Apong Glenn, repping English Ilocano Aglalaok. And today, intay man istoryaen ti nangrugyanan iti pan nakakuryente dito'y probinsya tayo nga Ilocos Norte. When tayo pakaistoryahan ti inek, ken kaano nga nagbalin nga inek. Okay? Nabuagay ti inek sipud ken ni Governor Elizabeth Marcos Quezon. When ni Mama ni Mayor Michael Marcos Quezon. Idi July 7, 1971. Kapumit laeng iti Rural Electrification Program nga nagtaod ti National Electrification Administration. Itilinteg ni Presidential Decree number 269 nga inaramid ni President Ferdinand Marcos. Okay, abutay met nga ni President Ferdinand Marcos ti Father of Electricity. Idi kwa 15.3 million ti inutang ti kooperatiba tapno malay-ayan dati materyales ken panagplaster na ti operasyon ti inek. Idi ti imuna nga pan nakakuryente tayo ti inek ket idi September 11, 1973. Birthday ni Apong Makoy dati idi. Ken ito muna nga General Annual Meeting da ket idi 1974 jay dingras. Idi 1975 ginatang ti inek dagiti prangkisa ti upat nga pribado nga electric plants when digi agsupsupply ti kuryente ditoy probinsya tayo ti Ili ti Paway, Bacara, Curimaw ken Batak. Ket idi 1977, naala amin iti inek dagiti pribado nga agsupsupply ti kuryente dito'y probinsya tayo. Isu nga idikwan isudan ti ng supply ti kuryente ti intero nga Ilocos Norten. Idi 1978 dagito'y nga tawen ket rigan-rigat ti pasamak ti inek. At adu kano ti nagkurkurangan ti construction materials para iti expansion dito kooperatiba. Dagiti kolektor, kuno digi agrid-reading. Ket marigatan da nga agkolekta gaputa nakabisikleta da lang. Jay. Ken may sapay dagiti tattao ket mabalinda nga agbayad ti bagas, manok, nateng ken dadumapay nga sa nikwada. Tapno saan dalaeng nga maputulan ti kuryente. Mapalinda gaya mi di ko nga bayad in kind ang kwarta. So nga narigat basit de jay. Ngem no pay kasta nagtultuloy lat takano ti inek ket idi September 1978 napasilawan dati probinsya napalsilawan ti probinsya ti 31,311 nga babbalay ket nag-third ti ranking ti inek dito Pilipinas out of 121 nga electric cooperatives ito'y pagilian tayo. Apo, dakkel nga karit dete idi ko ti inek. Idi November 14, 1999, nagunod ti inek ti 100% barangay level energization nga pinakakuryente da iti barangay Barangubong de Nueva Era. Ken idi met May 2, 2012 napakuryente an met ti inek ti sitio level. Isudeta ti sitio Bucarot iti Ili ti Adams. Okay, kas natin napasamak ka deti inek tayo aya. So, deta nga road ti pakaistoryaan ti no kasano tayo nga nagkakuryente dito Ilocos Norte. Ken deta ti istorya ti Ilocos Norte Electric Cooperative. Okay, syakman ni Apong Glenn. Sapay kumata da nadalyo. Dapat trivia ni Apong Glenn. Bye-bye.